tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, hola, vamos a aplaudir, aplaudir, aplaudir. Hola, hola, vamos a aplaudir, todos vamos a aplaudir. Hola, hola, vamos a girar, a girar, a girar. Hola, hola, vamos a girar, todos vamos a girar. Hola, hola, vamos a saltar, a saltar, a saltar. Hola, hola, vamos a saltar, todos vamos a saltar. Hola, hola, vamos a chiflar, a chiflar, a chiflar. Hola, hola, vamos a chiflar, todos vamos a chiflar. Vamos todos juntos a acabar, esta canción va a terminar. Vamos todos juntos a acabar, esta canción va a terminar. Tan, tan. Hola, hola mis niños, bienvenidos nuevamente a la clase del día de hoy. Yo soy la maestra Xiomara. Este día les contaré un cuento titulado Un bosque cerca de mi casa. Pero antes vamos a hacer una pequeña oración. Así que vamos a unir nuestras manitas, cerrar nuestros ojitos e inclinar nuestra cabecita. Y diremos: Señor Jesús, te damos gracias por permitirnos un día más estar aquí junto a nuestras familias. Te pedimos que cuides a cada uno de nuestros compañeritos y a sus familias. Pedimos que nos des sabiduría para poder aprender algo nuevo este día. Amén. Muy bien, mis niños. Ahora vamos a poner mucha atención porque nos va a quedar una tarea. Vamos a alistar nuestro cuadernito de dibujo, un lápiz y colores, porque vamos a dibujar y a colorear todo lo que ustedes puedan observar o escuchar en el cuento, ya sean los personajes o los objetos que ustedes vean. ¿De acuerdo? Ahora vamos a prepararnos porque vamos a escuchar nuestro cuento. Espero que lo disfruten. Acompáñenme. Nuestro cuento se titula Un bosque cerca de mi casa. Había una vez una niña muy obediente llamada Lucy, que vivía con su mamá en una casa muy cerca de un bosque, al que no podía ir sola porque podía perderse. A Lucy le gustaban mucho las aventuras, descubrir nuevas cosas. Su madre era su compañera de aventuras y le aconsejaba que no debía salir sola porque podía perderse y le advertía sobre los peligros que habían. Pero cierto día, Lucy decidió salir ella sola en busca de una nueva aventura y no se acordó de que no debía salir sola. Pero ella, muy emocionada, salió y llegó al bosque. Lucy, con mucha curiosidad, fue entrando al bosque cuando de repente se le apareció una anciana y la invitó a su casita que estaba ahí en el bosque. Pero ¿cuál fue la sorpresa que se llevó Lucy? Es que la anciana era muy mala y la encerró y no la dejaba salir. Lucy, entre lágrimas y muy arrepentida, decía: nunca debí desobedecer a lo que mi madre me decía. Cuando Juanita, la madre de Lucy, se dio cuenta de que ya era muy noche y ella no regresaba a casa, muy preocupada, salió en busca de ella. Cuando Juanita llegó al bosque, se encontró a un joven hombre que iba de trabajar.
y le preguntó si había visto a una pequeña niña cruzando el bosque. Aquel joven le respondió que sí la había visto con una anciana. Juanita le pidió de favor al joven hombre que la acompañara en busca de su hija Lucy. Cuando se acercaban a la casita de la anciana, se dio cuenta que iban en busca de la niña. Corrió aquella anciana malvada, dejando a Lucy en la casa. Cuando el joven hombre y Juanita llegaron a la casa de aquella anciana, la malvada bruja ya se había ido, pero encontraron a Lucy temblando de mucho miedo y entre lágrimas pidió perdón a su madre y prometió nunca desobedecerle, porque le había ido muy mal y que le había costado muy caro esa desobediencia. Y desde ese día Lucy jamás volvió a desobedecer a su madre. Y colorín colorado, este cuento ha terminado. Muy bien, mis niños, espero que hayan disfrutado del cuento. Recuerden hacer su tarea en el cuadernito, dibujar y colorear los objetos o personajes que ustedes pudieron ver o escuchar en el cuento. También recordarles, mis niños, que deben de lavar sus manitas con agua y con jabón antes y después de comer. Y si salen, usar su mascarilla para cuidar su salud y la salud de su familia. Bueno, mis niños, hasta aquí ha llegado la clase del día de hoy. Espero que se porten muy bien con su familia, hagan su tarea y nos vemos en la próxima. Se cuidan. Besos y abrazos para todos ustedes. Bye.